Shalom. Taparade rohatta martang yang nahuhom mahita di inganat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Jehovah, jawon na maaw, jala alusakku maibana, saydong anakku do ibana juppa hagogotan, paluawku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangudingan ni natumibuli. Jala namian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan na madok tu Jehovah. Haporosakku jala pertano batuakku debatakku. Haporusat tuho doahu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami para sirohan na sumurung debatani hatuaun nami. Huingot hami do diakka arion. Panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala perbadiai mamikiri sudena tinaon nai. Patadahon matuhami dosa nami. Asa diarsak rohanami. Asa hupopomihami hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami, lomo ni rohani na manobus hami. Asa martua hami, marhite siani, rodi saleleng-leleng na. Sa patupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus,
anak kaholongan ni Roham. Amin. Tangi hon hamuma patik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dosugut akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangasi, marhite-hite goar ni debata, ai dinatal sosak, doho ditangiang, doho dipuji-pujian do, sidohonon goar ni debata. Ido sahatna, martangiang mahita mengidogogo siat tuhata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahun nahubat pati mi. Amin. Oh
tato poti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala amanami hujo hami doguarmu na badiai ala na targugut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahami o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na gabi jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate namanai tubanua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami sepatotong madihami roha hamulateo tuho. O tondi purbadia pangapul di namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni asini roha sayunang tulak hami setangihon mahami ho alilibata ama anak dohoto di purbadia. Amin. Tabegema hata bagabaga ni debata taringot tu hasesani dosata. Roma hamutuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas domuse. Hasangapun madi debata na digijang. Amin. Tajahama hatani debata epistel
turpuk ni hari Minggu, imana tersurat di Markus 10 ayat 46 satu ayat 52 tajahama margati soring. Dungi di bongotina sidama huta Jericho, jadi dinaruari ibana sian Jericho rapon sisianna dohot halak natorop, adong mahudul di pinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Laddo mamisang ibana asasip niyan, alai lam digogo do majohon, ale anak ni si Daud, asima roham diau. Jadi hatop ma ibana hehe laho madapoton Yesus, laos tading do anggo ulosna. Rapi tamajaha. Dungi di do Yesus matu ibana, laho maho di pangolu haporsiao midoho, jala mamitur marnida mamatana, laos dihuton ma Yesus di sidalam ido sahatna. Mertua duakan atu mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tahatidakon mahaporsiotai songon nahinatidakon ni dongata sahaporseaon disadok portibion rap mahitamandok. Ahu porsea di debata Jehuba ido ama pergugu nasu hatu dosan natmu palangi dohotan. Ahu porsea di Yesus Kristus
anak ni dibata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon si Maria, nagabigabe sakto di porbadia, adorang suhabubuan. Iro tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tatarpajol di ibana di hao pinarsilang, na tuat tuanoturu ni tanam, na mula mangul di hari patuluhon. Namanai tu surgo, lahundu tu siam ni dibata Jehovah, amanai pargugu naso hatu dosani, di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon, mau ngumihal na mangodu dohot na mate. Ahu persea di ton di porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, dohot deha sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangodu sogo daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
tabege titing masa di huriatta. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 10 Februari 2024. Naparjolo goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu info kafit. Topik minggu Jehovah pabotohon akka dalanna. Napaduahon ruas nataba. Mulai sadarion minggu 10 Februari 2024. Nunga di jalo gabi ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Arnold Hamonangan Situmorang Pemuda, Dohotolu Tanggungan Rosian HKBP Resort Eprata, Distrik 10 Medan Aceh, alamat Jalan Swadaya 2 RT Tolu RW 4 nomor Pitu, Sektor SMA SMEA, Napatuluhon Partangyangan Sektor, Kamis 22 Februari 2024, Patupaon di Huriata do Partangyangan di Sektor Perdatam. Nama jabui Partangyangan keluarga Situa Sianipar Boru Nababan. Jalan Kolonel Sutomo 2 nomor 32 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Sektor Cipayung Ciracas. Nama jabui Partangyangan keluarga Alfred Pardede Boru Pasaribu. Jalan Mandor Hasan Kaping Thomas Cemara Onom nomor 04 RT 04 RW 03 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napaopaton Partangyangan bulanan paduan suara di hari Jumat 23 Februari 2024 paduan suara Grace HKBP Sutoyo naeng patupahon Partangyangan bulanan maringana di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo. Mulai pukul 20 WIB. Disosoi itu anggota paduan suara Grace Asaroma Dohoti Partangyangani. Di hari Sabtu 24 Februari 2024, paduan suara Kantate Harmonik HKBP Sutoyo, naeng patupahon Partangyang bulanan maringanan di Bagasni keluarga, Tukot Siregar Boru Samosir, Perumahan Gria Bukit Jayadu, Jalan Nakula Raya, Blok Y7 nomor 10 sia RT 10 RW 25 Gunung Putri, mulai pukul 10 sia WIB. Disosoi itu paduan suara Kartate Harmonik Asaro Madohoti Partangyangani. Napalimahon pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 10 Februari 2024, Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo naik patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, tensi, pembagian vitamin dohot pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, asam urat, khusus turuas naung somal minum obat. Dimulai habis ibadah pukul 6 WIB, sahat tu nasidung, hobar tu persediaan ni alat vitamin dohot obat. Napaonopon, sumbangan tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo. Mulai Minggu 4 Februari 2024, Minggu 25 Februari 2024, di Sude Ibadah Duksipul Jamita, pasahato sumbangan tujulun dilanggatan dohita marhite amplop, haperluan tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo, las marohata pasahatosa. Laho mengurupi biaya pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo, pinabotohon tu sude ruas Papua Totok Ripe 200.000 rupiah per kakak plus sumbangan sukarela tapasahat mamarhite situa sektor. Napapituhon panitia jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo dalam rangka memeriahkan pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo, panitia jubileum patupahon perlombaan dot akka pertandingan ima naparjolo pertandingan catur perorangan ama non master terbuka tingkat distrik. Peserta adalah ruas HKBP distrik 8 DKI. Perlombaan catur tingkat distrik mempertandingkan sistem Swiss 7 babak. Durasi pertandingan adalah 10 menit atau 3 detik. Batas pendaftaran tanggal 12 Februari 2024. Biaya pendaftaran 100.000 per orang. Pertandingan dilaksanakan pada hari Sabtu
tanggal 24 Februari 2024 mulai pukul sia WIB Narahubung Situa El Silalahi. Pertandingan tenis meja antar sektor kategori tunggal putra, tunggal putri, ganda putra, ganda putri. Sektor boleh mendaftarkan lebih dari satu pemain untuk kategori tunggal dan lebih dari satu pasangan untuk pemain ganda. Satu orang pemain hanya boleh bermain sekali sebagai pemain tunggal dan sekali sebagai pemain ganda. Batas pendaftaran tanggal 12 Februari 2024. Waktu pertandingan hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 mulai pukul sia WIB Narahubung MS Harianja. Nabatuluhun lomba vokal solo antar sektor. Kategori yang diperlombakan kategori anak usia SD 6 sampai 13 tahun. Kategori remaja dohot naposo, dohot kategori ama, dohot ina. Untuk peserta lomba vokal solo, setiap sektor mengirimkan perwakilan maksimal 2 peserta tiap kategori. Masing-masing peserta membawakan satu lagu pilihan terikat yang ditentukan oleh panitia. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Waktu perlombaan hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 mulai pukul sia WIB Narahubung Sabar Sitio. Paton. Lomba vokal grup antar sektor. Untuk lomba vokal grup, setiap sektor mengirimkan perwakilan maksimal 2 grup. Masing-masing grup membawakan lagu rohani bebas, durasi maksimal 10 menit. Dalam satu grup terdiri dari 5 sampai 10 orang, termasuk pemusik. Peserta tidak dibatasi oleh usia dan jenis kelamin. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Waktu perlombaan hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 mulai pukul sia WIB Narahubung Sabar Sitio. Napalimahon lomba passion show ina antar sektor. Untuk lomba passion show dengan bahan dasar ulos, setiap sektor dapat mengirimkan lebih dari satu peserta. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Pelaksanaan lomba tanggal 2 Maret 2024. Narahubung Nonya Pendeta S. Toga Torop Boru Siregar. Napaonopon lomba PBB kreasi antar sektor. Untuk lomba PBB kreasi antar sektor mengirimkan satu tim. Tim terdiri dari 8 sampai dengan 10 orang. Gerakan disesuaikan dengan luas lapangan basket. Durasi penampilan maksimal 7 menit. Penilaian dilakukan berdasarkan gerakan, kekompakan, dan kerapian. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Pelaksanaan lomba tanggal 2 Maret 2024. Narahubung Nonya Situa El Munte Boru Pangaribuan. Tapi Tuhon lomba memasak antar sektor. Untuk lomba masak-memasak setiap peserta mewakili sektor. Masing-masing satu tim terdiri atas 3 orang. Bahan dan peralatan disiapkan oleh peserta dan dimasak di tempat perlombaan. Jenis masakan, mie gomak, bahan mie telah direbus dari rumah. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Pelaksanaan lomba tanggal 2 Maret 2024. Narahubung J. Boru Manalu. Agar acara jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo dapat berjalan dengan meriah, dimohon agar semua sektor ikut berpartisipasi dalam perlombaan tersebut. Atas partisipasinya kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Undangan panitia jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo. Yang terhormat Bapak Ibu Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo di tempat. Salam sejahtera dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dalam rangka perayaan Jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo Resort Sutoyo tahun 2024. Dan untuk menindaklanjuti program dan kegiatan yang akan kita laksanakan sesuai dengan yang telah kita sepakati dalam rapat sebelumnya. Dengan ini kami mengundang Bapak Ibu Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo untuk dapat hadir dalam rapat yang akan dilaksanakan pada
hari tanggal Senin 19 Februari 2024 pukul 19 WIB sampai dengan selesai. Tempat gedung lantai 2 KBP Sutoyo. Agenda inventarisasi progres persiapan kegiatan setiap seksi. Sehubungan dengan hal di atas dimohon kepada masing-masing koordinator seksi untuk membawa laporan progres kegiatan untuk dipaparkan pada rapat yang dimaksud. Mengingat pentingnya acara ini, dimohon agar semua panitia dapat hadir tepat waktu dan untuk konfirmasi kehadiran dapat disampaikan di WA grup panitia paling lambat hari Minggu 18 Februari 2024. Demikian kami sampaikan atas perkenaan dan partisipasi Bapak Ibu. Kami mengucapkan terima kasih. Salam kasih dan hormat Ketua Situa Ariano Sitorus. Pasapulu sadahon, barita habot niroha, nungajumolo marujung ngolu, Ernest Manurung Opurut Doli, di hari Rabu 14 Februari 2024, tutup umur 84 tahun, meninggalhon ianakon dohot pahopu sian sektor perdatam. Laho pasikopo titingon boy mata jaha di titik cetak dohot barkot naung di sidiahon huria. Songonima sahak di titing di mingguta sadarion.
Taparade maruhatta pasahaton pelean sada A sada B mare de mahita. kaki Tumaol do dalani O nang lilu audisi Yesus Tuhan Tiulos tiop tangaki Nang rahis pedalani Sahat aku
tangiang nahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo labi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na, tajalo mahatani debata nagabi jamita di parminggota sa darion. Ima di minggu info kapit. Jowon na maaw jadi alusak kumaybana. Dohot topik ni minggu nama doktu hita Jehovah pabotohon akka dalanna. Diturpukon ima na dibuat sian pasalmen biddu 25. Mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10. Hujahama di tonga-tongata songono manatar surat di bagasat turpuhi. Tapai huti hukmah di bagasar rohat tabi. Tangiang mangi dohaluaon sia musuh doho sia dosa. Ede sian sidapit. Hodo ale Jahuba dihalungut rohaku. Ale debatakku. Marhapo satu hodo au. Unang tungpaila au. Asa unang marsurak-surak akka musukku mida au. Dang tahe tagamon tarurak sudi akka namak kaposi ho. Say maila dosugot akka pangose soada alana. Ali Jehovah say pabotohom matuaw akka dalammu. Jala ajarhon tuaw akka bogasmu. Say tugu-tugu maaw tu bagasan hasitongammu. Jala ajariaw ay hodo debatani hatuawku. Hodo nahu haposi ganupari. Say ingot ma ali Jehovah akka dinggan di basam dohot asini roham. Ay siyan narubido akkai. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposo okku. Dohot pangalaw siyokku. Say ingot maawali Jehovah hobartuasi ni roham. Ala ni denggan ni basam. Pardingga bahasa. Jala nabonardo Jehovah. Ala ni dipodaho do dalam natigori tuakka perdosa. Di parnonoho do uhum tuakka nadangol. Jala diajar hodalan na tuakka na tarjepol. Asini roha dohot khasitongad do sudi dalan ni Jehovah dia kana mangaradoti padanna dohot akka panidangyonna ima sahat ni turpukta hurian itu hatta marhite si Johannes di surat do panidangyonna erga taringo tudalan na ni hati dakon ni Tuhan Yesus isar diri nama dok audo dalani dohot hasitongan dangadong nasahat tuamai ia so marhiti sianau Yohanes 14 ayat 6 Molo dihatahon topik ni minggu tamadok di bagasa minggu sadarion. Jehovah do dalan. Manang Jehovah patudu dalan. Manang pabotohon akadalanna. Tuhan menunjukkan jalan kepadamu. Naing paingoto kita do. Naing takas di bagasan natabulus perdalanan ni nguluon. Diragam ni pengalaman kehidupan natotu nabui sarupa
songon nani alaman ni sahalak parpasal meni manang pemasmur yang menyanyikan nyanyian ini, yang sudah diterakan bahwa yang menyanyikan mazmur ini adalah pemasmur yang bernama Daud. Jadi molo di minggu info kapiti tanwaeng di arahot tuhata madok jowon nama au jadi alusakku maibana. Hobar tu pasal Mesia Plusada do sabutullah diukal siapa pasal Mesia Plusada. Naing dohonon na tuhita bahwa di pajowota tu debata. Manang gabi alusan di debata kita. Lapatan ni naing tapangido di bagasak kehidupanon. Naing tajalo di bagasak kehidupanon. Imanakid diragam ni pengalaman manang nadia pe pengalaman ni hidup tai. Molo di hati dakos si Daud khusus di pasal men 25 on adalah persoalan kehidupan yang dihadapinya, masalah yang dihadapinya, tantangan yang dihadapinya, yang mungkin pelik dalam persoalan kehidupannya. Jadi khusus di pasal 25 berengota di suarahon par pasal ini suara ni pakilalaanna nagok hamaolon di bagasa pardeleran ni nguluong. Jadi laos idon waeng nang diarahok kita di minggu info kabiti asa di tonga-tonga ni hamaolon, di tonga-tonga ni pengalaman hidup, di persoalan hidup nasai rongom tu bagasa nguluta manang sai marihut-ihut natajalo di bagasa nguluton naing diarahoni hita jowota debata ala dipastihon debata tu tonga-tonga di nguluta bahwa barang siapa yang memanggil Tuhan manangisi nama jauh Tuhani dalam artian menyerahkan kehidupannya, dalam artian dia percaya kepada Tuhan, dalam artian dia pastikan bahwa dia tahu tentang bagaimana Tuhan dengan penggenapan janji-janjinya yang dari dulu sampai sekarang, dan bagaimana Tuhan di dalam kasih karunia-Nya ke dalam kehidupan kita yang justru bukan karena kebaikan manusia, yang justru bukan karena diminta oleh manusia itu sendiri, tetapi Allah yang penuh anugerah itu. Debata nama rasini rohai natakasdo mangatusi dohok mamereng batas kehidupan dohok kemampuan di jolma di tonga-tonga ni persoalan ni kehidupan na manang di tonga-tonga ni kahamaolon nabi nulusna. Allah lebih tahu dan lebih mengerti tentang batasan manusia, apalagi manusia yang sudah jatuh ke dalam dosa. Molotadok ma jolma natariho di bagasa dosa. Jala gabi berkuasa, kuasa dosa di bagasa dirina. Memang bagaimanapun usahanya, bagaimanapun kemampuannya dan kekuatannya, dia tidak akan mungkin keluar. Dang boy tarpahatopo tibana, manang tarhajok-jok konibana. Dia boleh keluar dari persoalan itu kalau hanya dari dirinya. Gariada gabehera nagumugo dodosai sai mangait dirina tu bagasan pangalaho. Asa say berlanjut di bagasan ihot-ihot ni sibulis di bagasan dirina. Asa say berlanjut kuaso ni sibulis di bagasan kehidupanna. Jadi boido pengertianna, boido haporseaonna, boido pemahamanna, boido nang mamakia kapartikian nang jamani mempengaruhi kehidupan di jolma nasaimia di bagasan dosai untuk semakin apa? Semakin jauh dia dari jalan keluar di tengah-tengah persoalan kehidupannya. Ai molo halak nasaimian di bagasan dosa. Odo didok edetai jala parpasal menipe di hati dakudui gabe tonggido dosa di ngulu ni jolma. Tonggi karena apa? Gabe dosai sai mangaleho tibara kemampuan madok songonon
Sai herana boy dinikmati bana di antara kebebasannya, di bagasan kapuason niya kapakilalaanna, dohok sonang-sonang ni rohana. Sai herana boy terus menerus diulahon ibana, hape lupa ibana. Di sada partikian manang lupa ibana, di tonga-tonga ni paralanay nunga di palalap-lalap, kepuasan nakin, hasonangan nakin, gabi lam daudo ibana sa sitong na, dilapatan ni hasitongan ni, natardok di bagasan haluaon manang jalan keluar di bagasan hasonangon ni rohana ng ngudula. Semakin jauh, itulah dosa, itulah jalan iblis. Akamang ginang molo sa itahilalaho di tonga-tonga ni paranguluton la songoni na yung diarahod do hitanwaing di bagasa jow-jowon, di bagasa jow-jow ni tuhata tuhita. Di perdalanan ng ulut tahun, lihat hidupmu, kenali dirimu, kenali situasimu, kenali jalanmu, apakah memang sotung donwaing naung gabi tarlala pita dang tatadabe dirita, dang tatadabe nguluta, dang tahilalaho be naung diihoti kita di sada kehidupan na mungkin merasa kita ada di sana kebebasan, ada di sana seolah kepuasan dipakilalani. Boy say songon na taulehon, seolah-olah tidak ada yang mengingatkan kita, seolah-olah itu tidak kita rasakan menjadi penderitaan dan pergumulan. Hati-hati amanginang, itu adalah jalan iblis. Di sada tiki ikko buanon na dohita, itu adalah kamagoan. Kita akan semakin tersesat, kita semakin tidak akan tahu jalan keluarnya. Dumpe di bagasan pudian nyari, ala sotaboto be arah, ala nangadak terbiasa behita di bagasan na pergumulhon, di bagasan akka aturan dohok tola ni debata, dan terbiasa behita mengekang kehidupan tay, di bagasan kekang na merdeka do sasitong na, di bagasan pangatusion, dia donani halomohon ni debata. Apa kehendak Tuhan di dalam kehidupanku? Apa kehendak Tuhan di dalam cara berpikirku? Apa kehendak Tuhan di cara jalan hidupku? Dakya beta suku ni di bagasan nguluta. Om mama baik kita gabe terlalap. Jala mungkin di sada tiki, di sada kondisi kita. Gabe boy, laos gabe na pinarkatuban ni si bulis kita. Alani di kesempatan na songon ni manumaeng. Songon na pernah dialami si Daud. Jala sada siapa di dangyon na kinakamang di bagasan akainang di bagasan jow-jow na ido ibana ali Jehovah say unang paingot-ingot dosa ni haposook. Kita tahu persis itu ahadu dosa haposoon ni si Daud yang mungkin mengabati ibana di tonga-tonga ni nguluna berengota dosa haposoon ni si Daud tima nasalah mempergunakan di matana, mamereng nauli, mamereng nadinggan di tonga-tonga ni Portibion. Tu sahalak parupuan. Jadi masalah penglihatan na mempengaruhi satu keinginan-keinginan ni dagingna. Dan mampu mengontrol. Jadi itu dosanya, ima dosa haposonna. Dan mampu mengontrol diri untuk bagaimana dengan penglihatannya dengan pakilalaan na di hajol maonon so tunggabe tarbuani dang diorai debata kita menikmati kehidupan ini dengan segala ciptaannya. Tuhan tidak pernah mengabati kita merhite parnida atanauli asa gabe berbahagia kita mamereng akan muli na dumengga di nguluon jalaboy tarasaho ni tonga-tonga ni nguluta alay ingot ada aturan yang berlaku untuk itu. So tunggabe lomo-lomo ni dohata bere kamu ma rentetan ni dosai o manakin na tadok dung terjadi na songoni asong nakabotoan ni narohani bana unak ko na uhumau unang gabiaro kalat na manalahonau unang gabiaro kalat na mangicahyaw di tonga-tonga ni nakin na yang di kepuasan ni diri ko bere kamu ma dia mencari jalan yang lain apa? Bere kamu ma disuruh do tu parporangan si Uriai. Jalekul dijolo di mana di bain dengan satu target. Tugas dona di tugas sonibana songor raja.
rentetan dosa yang mau saya katakan. Didok, lau mahomar porang burjudo si Uria, lau mangihutton lanidokna. Alai asagabido dalan laho pamateho ni bana. Seolah-olah berengot tamanginang, herana buido dihukumi si daw di tonga-tonga ni pangalahoy. Nakin apa yang dia rencanakan untuk pemuasan hatinya, karena sudah terbuai dengan itu dan mau dia dibawa itu, bere kamu merentetan dosa. Dia sekarang sudah berpikir untuk membunuh, bahkan menutupi hukum. Dohok keadilan di bagasan nguluon, jala dicoba ibadah dengan kepintaran manusia. Hukum Nabi Nain di Jolma, aturan Nabi Nain di Jolma. Dohok di bagasan nakatugas, laho mamaretaho tu sadahalak, dihaburjuon ni sadahalak, gabi disalahgunakan dui, gabi dalam ni dosa dui di bana. Asaha, asatun saut na di bagasan rohana. Asatun tulus na di bagasa pikiranna. Bere kamu make sempatani, memang di luas debatado masai. Asa gabi persiajaran na arga dihita. Supaya itu menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Untuk mengenal kehidupan kita, mengenal situasi kita, perjalanan kehidupan kita. Yang pada akhirnya, dia boleh mengambil istrinya Uria itu. Boleh mengambilnya. Boido gabi dibani tunggani boruna, boleh. Seolah-olah dia tidak melanggar hukum. Dan salah. Ay sulido halaman dok, ay namati di parporangan dok, jadi boidoi. Gariada gabi dipuji halak doi bana, alanya ay jandai na menolong janda doi bana, asa gabi bui pature-tureon na, bainon na may gabi inatana. Itulah dia. Dengan segala perilakuna. Tueni ma, om manaki jojo ni debata. Om madala ni debata na cupang tui bana. Marhite panurirang na. Dongan na sinatan na paingoto ni bana bahwa kelakuan itu adalah dosa. Adalah dosa. Manang songo dia pikir licikan di jolma, hamaloon di jolma lau menutupi dosana. Nama buat istrina Isabel itu. Manang tadok ma istri ni si suamina si Uriai. Manang songo dia pemak kemampuan na. Anggo dia dopan di debata itu tidak akan tertutup dan dia akan dihukum dengan itu. Pastinya dosa akan dihukum. Om manatabere ngakamang tueni do adong napaingotoni di hata di debata. Jala ketika disadarkan ibana imanakin. Dia mau disadarkan dengan mendengarkan firman Tuhan. Ada orang yang memberitahukannya kepadanya jalan Tuhan yang sebenarnya. Betapa licik pun jiwamu, pikiranmu, tapi sekarang kamu adalah salah di hadapan Tuhan. Ngamar dosa ho dia dopan di debata. Jala belgedo upa di dosami. Alai pitoradong madibana pertobatan. Adong maibana panadaw diri. Ngasala biyaw maradopon debata. Maradopon jolmaon. Alani pitor dipangido ibana do pengampunan. Odo do ibana. Pengampunan dakko bartudirina dipangido. Alai manang na dia pihasa laki dia mau majalo di si. Alai atu ngasi maroham diau. Lapatanna mula do dipasahak dirina tua dopan di debata. Ahama naning jalo onna di tonga-tonga ni pengampunan ni. Debatado na patupaho pengampunan menjawab nang pinangradei bana nakid di pertobatan lain majalo uhuman na tatut di bana. Alai nuaing debata merubah hukuman yang padanya itu. Gabi adong kesempatan majalo muse asiniroha ni debata. Majalo muse dengga bahasa ni debata di tonga-tonga ni nguruna. Dia keluar dari permasalahan itu. Bapak ibu saudara-saudari, molo di hatahok kata ni debata tu hitamat dokon waing, jowon na maaw, jala alusakku may bana. Naing patuduhono ni debata dala tu hita, molo isi siya kita on waing o mana perjolo, nabuy mungkin di bagasa pakilalaatan waing, seperti ini. Kita merasa terhukum, binahin niya kapangalaho, manang binahin ni dosa. Atau barangkali kita merasakan sekarang dalam kehidupan kita, ada yang menjerat kita dosa-dosa yang kita lakukan. Nasay mangi sobut manang dohonot tama, nasay mangi utihu lakata, gabi padauho na kebahagiaan di bagasa diri tanway. Bisa saja itu. Secara tak sadar kita, dosa na taulahon,
Nah, tadok memang sudah diampuni saya dengan itu, tapi dengan tidak sadar di paihuti dosa hita ala sotakas dope pengampunani di bagasa dirita. Perpasal menomad dokon. Sesa dosaku dihaposo oku. Oduna perjolo rumusan na dihita kamang. Asa pengakuan diri na yang takas dihita. Pengakuan dengan apa? Dengan betul-betul sian nasa roha ma, sian nasa pikiran ma. Madok tu debatanu nga sala au. Jala barani hita di pengakuan hasala ani. Iko dohono tasongonon. Perguguyaw Tuhan asa unak kulak ko ni. Karena banyak orang ngamanginang. Gudang dohala na songoni. Sedarion. Jala seganu minggu do hita madok. Sesa madosaku. Alay holas say hita manopoti dosa. Ito radong do muse. Manang ito dohono tahera na mula do hita muse. Tu dosa nakin. Tu pangalaho nakin. Danga para takas pertobatatay. Danga para takas pengampunan. Pengampunan yang terjadi adalah ketika kita dengan rendah hati di hadapan Tuhan. Mabuka dirita, mamiako dirita. Ikut tinggal honot dong. Pangalahoy. Ikon ta bolok do siya kehidupata. Ido na pinang ido ni debata. Jala ido dalam ni debata. Setiap orang kita adalah orang-orang berdosa. Ninna si Paulus. Danga dong behita na somardosa. Dan adong behita na so sala di eropan ni dia bata. Manang siuhumo do hita sudi. Di bagasan ragam-ragam ni dosa na taulahon. Alay odo di dok. Para si roha do tuhatay jala pardingga basa. Dang lomoro hana hita tinggal di bagasan dosay. Jala laos ido na di bayad debata di bagasan diri ni Jesus. Marhite pakokobon nai. Ibana naro siya banwagi jangi. Ala so mampu behita haruar siya tonga-tonga ni dosay. Dan mampu behita laho bertobat di bagasa diri tasadiri alani di batas diri donang nama nanggung di tonga-tonga ni nagabi pengampunan dihita di uhuman di dosa atong ikos sa itahanguluhom may di bagasan naong pinatupan ni Jesus di bagasan naw nung nga BHP di garar dosaku dang BHP buhay huwaso ni dosa say marhuraja di awalan niyaha ala nung nga hujalo Jesus naong makokopaw. Ala nunga mati Jesus sumokopaw. Jadi ido kemampuata mga lulusa. Molo nunga tajakku Jesus di bagasang nguluta naong mati hita. Jadi ingot, kamu sudah mati di dalam Kristus dengan segala kuasa dosamu. Nga mati be. Atong molo nunga mati be, unang besi di pangulung-ulung naong mati. Biarlah itu mati. Masuk mahita tu pembaharuan hidup. Masuk mahita tu sadak hidup na baru. Songo parpasalam ini. Bainokku manau muli tu sude keluarga ni. Termasuk doho tu keluarga Isabel. Nang tua kapino parna. Songo gati ni dosana. Pauliokku ma. Laho bai puji-puji tu debata. Di tonga-tonga ni akaperdaling uluku. Demikianlah kita kiranya. Akamanginang. Molo na yang berengota dalam di debata. Di bagasa diri tahun. Perjolo sahali. Naing tabuka diri tay jolma perdosa doaw. Alay nunga dihokop Jesus au, nunga monang biau doho Jesus, nunga diperbaharui be hidupku. Molo tatiok ditotong akan mampu kita keluar dari persoalan hidup kita. Molo pebinahinnya kahahurangan manang namar guar dosa, kita pasti diampuni dan kita akan tahu jalan keselamatan nama buah sonang ni roha di kita. Gimana perjuru? Na paduahon naing berengota kamang doho tamok kanang bison, dido ibana. Pabotohom matuaw uhummu dohot ajaram. Ahado uhum ni debata dohot ajaran. Adok songono. Didok akan namalo manang tadok ma di persiajaran nya kapartiului gama tadok kono. Jala barangkali di tonga-tonga ni panguhumon. Ay na di baik kukumi asa gabi langgaro doi ninna. Lapatan na songono. Na di patadaho do tuhita aha at kahahurangan. Di patadaho di pabotoho tuhita. Jadi perlu dihafal. Perlu diketahui apa-apa saja pelanggaran itu. Dia aturan di debata di bagasang nguluta. Dia akan natinonahon di debata. Napatu ikos si dalanata manang siulahonota di tonga-tonga ni ngulutaon. Jala dia aturan di debata na nang sipasilingota. Dileho mapahatik tuhita. Alay taingo memang dang mampu siapapun orangnya tidak akan mampu melakukan itu dengan benar. Secara sempurna di bagasan akka hukum na pinasaha ni dia bata. Tidak akan pernah mampu. Dan adok kita na mampu mengudahoni. Atong moloido gabe ukuranna
Berarti dang adok kita na selamat, dang adok kita na majaluh haluaon, dang adok kita na majaluh hasonangan. Molo na mangulahu pati do. Alai dang salah patiki imanakin. Aturan di debata, di bagasan na ni atur honai memang itulah takaran kita, ima dosisna, ima delata, nanang si hutonota. Alai molo tung so mampu behita magi hutoni, molo tung so mampu behita laho mangulahoni, hobar tutuntutan ni hatani debata nakin. Alai ko dohonot talurang gabi ni yang roh hadisi. Ay memang dia si debatado hita nang peso mampu hita. Ada Tuhan katakan, pos maruham di ketidak mampuami auma nagabi dalanna. Alai naing maho margugu laho patupahoni. Jadi nuaing dohonot tasongono. Aturan na kinadong jelas, patik adong jelas, di pasahat tu hita. Alai di bagasa padonganio doho panuturon ni debata, dang dituntuk behitan waing di bagasa kesempurnaan ni tuntutan ni hukumi sendiri. Dang apala di bagasa tuntutan ni hukumi behita, diukur di bagasa nguluto, dang ibedalani. Asama be kita marlas ni roha, manang marhasonanga, tongah ada madalanna. Dalanna ima, dileho mapangajaran, mapangajaran nai. Di bagasa kolong ni roha ni debata di bagasa mula musanakin tu diri ni Yesus. Jadi pangajaran na ima ala nunga di leho debata be pengampuna di hita di bagasan nakin tuntutan ni pati la sotarulahu kitai alai di leho Yesus mateladan na di hita aha. Teladan si Yesus ima. Ta olo ibana mania hodirina sian nasarohana mangului debata tu parsuruon di debata. Jadi panguluion di parsuruon di debatama. Panguluion di bagasan akan nasay mapareahi ngulu na baru. Nasay mangurahi panguluan na baru. Iman waing di pangido siya kita. Jadi dang tuntutan nakibbe di bagasa kukumi. Aturan, tuturo adong aturan. Tuturo adong aturan, patut kita lakukan. Tetapi molo ngulu ni akan kinokop na porsea na makaposi di bata. Dia tidak lagi dipaksa oleh aturan, tetapi dengan kesadarannya ala nunga di leho debata tu ibana pangatusion natakas. Ala nunga di leho debata tu ibana gogodoh kemampuan. Maka dengan kesadarannya dia akan melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan. Jadi mangulahon na dinggadang na tuntutan ni aturabe dan tuntutan ni hukum be alai mangulahon na dinggan ala naung dihaholongi naung dijalodo marhite haporsiaonna di bagasan nabi nani debata nauli tu bagasan nguluna alani ulahonon nama marhite na maniru manang teladan ni Kristusi di bagasa kehidupannya. Jadi orang yang percaya tidak akan melakukan sesuatu dengan terpaksa atau dikukung oleh aturan, tetapi dia melakukan sesuatu didorong oleh imannya dan pengenalannya akan kasih Tuhan di dalam kehidupannya. Omana paduahon dalan na pinatuduhon di debata di kita. Unang betadok songonon, imadadang merguguaw dang mampu ay murado piaw, murado au di bosibulis, murado au di gugay songonon. Ay gudang do songon daktar tada awak kapangalahon na buy mabenaw gabi susah. Sekarang Tuhan mau katakan, unang pola pikirin ni, mardalam maho, ulama, si ulamu, alay di bagasa kaporsiaw maho, mangulahoni, dang betuntutan ni hukumina na ngulahonom mo, alay sadar maho, ada kesadaran diri, nung nga dileho debata di hotiruan, molo di ulaho kono na dinggani, parbuihonon na makanaw muli di bagasang ulung, jalagabi ido dalam nihita, tuaka las nirohata. Na parpudi mana di turpuhon, marhite palidangyo ni parpasal menon. Molo si Bartimeus rotu Tuhan Yesus nakin di epistel tai mangido ala di tadda ibana Yesus na mampu patupahon itu ibana dungi jauh-jauh ma ibana Yesus anak ni si Daud asiro hamdiao dungi do Yesus matu ibana aha di pangido roham sianao dungi do ibana ma naing marnida nian mataku imanakin na tabereng di episteli na patuluhon lau sino ng suara ni si parpasal menot tuhita. Nuaing ikon betul-betul ala di hapos ibana debata na patuk layak do hita maju debata. Tahapor siai do Tuhan akan mampu merubah segalanya dalam kehidupan kita. Tuhan adalah sumber berkat bagi kita. Tuhan adalah pelimpahan kuasa di bagasan akan nabui si pakyota di tonga-tonga ningulon. Asama pelas rohata. Asa menjawab tu sudia kana laing si tahapor lugon di tonga-tonga ningulon taon.
alani dipangido ke relasi kita. Bohado tutu kesadaratan wang majau de bata. Songo dia tutu bangga ni rohatan wang majau de bata. Si Bartimeus dia bati jolma unang ribut to. Ai jolma na pinaduru do ibana alani hapi tungon. Dia rai do ibana. Alai ala di bawah ibana do para sini do haun itu hani di ibana. Dangadong nabui mga bati ibana tantangan apapun ketika dia sudah mengetahui itu. Bohado tutua kamang do ho inang. Boido hita songo si Bartimeusi. Boido dia bati hita nang penang tutu ngata jauh guar itu hani. Adong nama ngabati hita asa sahat jauh-jauh tei. Asa sahat dia lusi dia bata jauh-jauh tei hobar tuna tapangino. Boido dia bati diri tei sadiri mga bati. Akal lingkungata mga bati. Perkarejuata mga bati doho ragamnya kekeberluata. Naing doho nota unang dia bati hita. Alai ala ubal gado pangatusyo tamadok. Asido rohana midaau. Di bagasan asini rohana itu hita pasti alusan na do. Alani mari apa yang butuh sekarang. Dipangido de bata hapor siaw na tugusya kita. Mangalami di tantangan on. Aha dipangido roham sianaw. Dipangido ido tu hita lapatan ni. Papos roham. Peako sudengolum. Buat dirim tu de bata. Ido natapangido molo nungasaha na songoni. Atong hehe maho. Marnida maho. Bereng manauli. Bereng makanadinggan. Jala ido law sidok. Dung sahati. Dungi diihut to ma Jesus. Inulakin didok dia pisteli. Om manaling di suaraho perpasalamin dihita. Dengan kepastian akan Tuhan yang kita kenal itu adalah anugerah bagi kita. Boy ta jauh ibana jala alusan daruhita. Pos rohatam dang dia bati mana jauh ma ibana. Hapor sihay ma ibana. Di bagasana kapar sauram mudoho ibana padinggam may. Pos maroham doholon dia bata. Aha dipangido roham sianaw. Dungi lehonon namay, alusan na mahita, mabahen las ni rohata. Atong tajo madibata, di bagasa padalan ni ngulutaon, say na pasauton na dolomon ni rohana, mabahen hasonangan, doho las ni roha, ditong-atongan ni nguluta. Amin, martangyang mahita. Hupuji hami mahuali Tuhan de bata manami, jala husobaho kami mauliate ni rohanami. Ala diguhi hodo asini roham dia kena jauh-jauh tuho. Gabi jupangan di haluaon, jupangan di lasni roha. Jala tahu majalo hanguluan di perdalanan ni nguluna. Lau sima pos ni roha nami Tuhan neng lehonomu di ngulu nami. Di narohami jauh-jauh tuho. Di tonga-tonga niaka haperluan manang perdalanan di ngulu nami. Para sini roha doho Tuhan di hami. Porsea dohami alusammu dohami. Porsea dohami ale Tuhan patudu honommu do dalammu tuhami. Asa sahat kami tudalan hatuaon lasni roha naung pinarademi. Atong pagomos maha porsiaon nami Tuhan. Unang gabi lala pami binahen niya kanamasa na huwadopi hami. Unang gabi galiha porsiaon nami molo tukuwadopi hami piyak katantangan di nguluon. Ale postituturo hanami. Say na alusammu dohami. Disadok na sa perdalanan ni nguru nami. Laos ima pos ni roha nami Tuhan manangiak ko tuho. Didongan nami namar sitaonon alani hamatian. Ali Tuhan nami sayho magabi pangapul di nasida. Pergugoy nasida Tuhan di bagasag gugo na siya ko. Asa sakap lomo ni roham ma Tuhan diatusi nasida. Di bagasan namasa na niedopan nasida. Bahwa sakap unaw muli doa Tuhan. Na jupang tutong-atongan ni hinaholongan na sida. Gabi margugo man na sida madala niya karyari ni nguluon. Laos songo lima Tuhan di tong-atongan niya kaulaon na pinatupa ni Huriam. Secara khusus ma Tuhan na marperlomuan tulas ni roha ni Huriam di jubileum 50 tahun. Ali Tuhan nami, John nami doho, asa di bagasan panuturion ni Tordim. Margugo sude panitia, dia kapakobasyon na doho persiapan. Jala dia ka nariko tu sial itu hadi parapoton. Gabi buai tarlehon nasida roha doho pikiran nasida. Asa tungtulus di bagas kaulio doho hadingganon. Akan nanaing patupao ni Huriam namar parlobot 7 bileum. Lau songoni masudi ruas ni Huriam nak kami tahe. Ruas ni Huriam hakabipi sutoyo. Naing masudi kami bersama-sama rap makamuliatehon. Nabuai patupao nami Tuhan. Hobar tuak kanaung ni aturhon ni Huriam. Naing maukap rohanami laho patupahoni.
Asa sudi kami makilalahod dingga basa dohot asin ni Roham. Naung dipatongok ko naung 50 tahun huriam hagabi pisutoyo. Lau songoni mali Tuhan dia kegiatan na dipatupa. Di sudi na marpardumuat di jubileum. Sa ihoma na patulutso ni Hobar Tulomo ni Roham. Laos pasahaton namin na Tuhan kegiatan na pinatupa ni huriam. Baik pertangyangan di sektor ng pertangyangan dia kapaduan suara pe. Totong mapasu-pasu Tuhan, mardala di baga sa pertangyangan ni Lomo ni Roham, jalaradi hami Tuhan madohoti asalam hutad dahami dalammu nadinggani nagabi hanguluan nami. Di sudi panggulmito ni nguru nami Tuhan, di siapari nami pe. Ajari mahami Tuhan patuduh hodala di hami. Asa hu parbuy hok kami, tarula hok kami, Lomo ni Roham, nagabi las ni Roha, parbuy nadinggan, nagabi si jaloon nami, siya tonga-tonga niya kaulaon nami. Mauliate marohan nami di huwali Tuhan terpuji magwarmu. Urasi kami siya nakahalusaw nami. Asa talup kami laho majalo asini Roham. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuado pamu. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Laos dina marede tapasaha mapiliata. Ima tuha perluan ni jubileumta dohot. Na rikot di tonga-tonga ni huriata. Patali luha por se aoko nililianani por tibio alay dung ho tatap o Tuhanku margogo doaw di ngoluko Hubo todo takas panoguonmu diiringi ring hodolak kaki sahat rodi ujung di pardalaku togu maa jono tulang bumi
porsia oku asa poling Tuhan makirim tu surgoi patulus pardalaku tondimi maringan madia bubotodo takas panoguonmu diiringi ring hodola kaki sahat rodi ujung ni pardalaku togumaa jonok tulang bumi. Tatangnya koma piliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehol na dengkan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masian na nilehomi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho perhasia kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asala putadahami gudang ni silehol-lehol mi tu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho ni tondiro di pamataku osadoho alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di banotongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami siya dari okang uluas siya pari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tu kami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame, jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhom madamena tu todi munabi. Amin. Hurian itu hatta hami parhalado doh sudeta he nama kubasi parminggu di jam 11. Pasahato tuha makamang doh tamo kenang mauliate ni roha di pasu-pasu tu hatta mapersaurata lam takasita gabe majalo pasu-pasu ni tu hatta di nguluta laos kusora hok kami madihita upasahata mi atu hita horas madihita saluhutna